Баартан тоҕо кыбыстыахтаахпыный мин ол? Итэҕэстэрдээх киһибин биллэн туран. Ол эрэн ол итэҕэстэрим миигин бу күҥҥэ диэри бу манна тиэттилэр, бу сиргэ, бу сааспар дылы аҕаллылар кинилэр миигин. Ол арыгылыы дьон оҥорбут буруйдарбыттан арыгыны буруйдуом да, ол бэйэм итэҕэстэрдээх буолан арыгы иһэрбэр тиийдээм дии. Итэҕэстэрим баар буолаҥҥыт миэхэ олорорбор интэриэһинэй. Биллэн туран эһигини күнтэн күн үлэлээн, кыччатан, улаатан, түспүтүйэн уһаарыллан иһэбин бэйэм. Киһи олоҕун устата бэйэтин бэйэтэ иитэрэ. Кини бэйэтин итэҕэстэригэр, бэйэтин оҥорор сыаларыттан түмүк ылынан өссө үчүгэй буоларга талаһар, тыыннааҕын устата. Хас биирдиибит. Мин итэҕэстэрбин барытын суох гыныахпын баҕарбаппын кырдьыга, айкадан аһабар өттүнэн идеальнай буолар. Ол эрэн эһиги баар буолан, бу күннээҕи мин маннык буоларбар хамнатан кэлбит күүһүм буолаҕыт. Онон итэҕэстэргитин таптаан, кинилэр баар буоланнар, бүгүҥҥү эһиги баар буолаҕыт.